Moilan te mei wangpeng hajai tüophei wok August 4 tarik 11 tiapu ngaolan üwangpa me. Üwangpa MGNREGA she ingohpu scheme ma leiyange shapa VB-G RAM G she minpu me hüke-a, tüopa scheme te hüke leiyange, toi linge taiwante, hatüo July 4 me, pura teman India me hüke-a, üte shem me taiwante, MGNREGA scheme me she minyange ngohwante, kahta khoja nan jing hüke, toi ling ngohpu ne meng kema. Hüke-a, tüo VB-G RAM G she leiyang phei me, hüke-a, linge taipu me, 50% tangkhao nan jing hüke, kahta hei lingpu ngaiyangki sheyangki. Üme India yonge, ngunga, moppu ngenang, hangne she ma, MGNREGA, hangke yepu kahta te, toi phalak jingne she. Ünyei ne rural area shepu ngenang, tüo jinge nok yekhao, town yejepa. Üno town ye, town tepa urban area shenang, üno jinge nok yekhao keu tepa rural area shenang. Tüo rural area me ünyei ne 51% hüke-a, kom me yepu, tangkhao nan jing shilak hüke-a, kom me yepu, hüke ngenang, tüo jingne she, India kahtalan yonge tenyih hüke, langmanpu, china tamnang. Nyi shepupa me Punjab sokalilan-e, iman Punjab nyoijing wangling me ngohpu private school lan, fee phapu school jilak, sokali school nyejepu, tüolan school lan te, hüke-a fees-a, kuishi kuishi te hüke-a, sheyong she jelak jingne sheyangki, increase ne yemenglak jingne sheyangki, sheyange, by chance increase ne meng yahpoi, hüke-a, 5% hüke-a hei ülak wongpong sheyangki, leppu ja me ngin 100 yah ngohpu ne meng kema, ngin 500 hei onglak wongpong. Üno ngin 200 yah ngohpu ne nang kema, ngin 10,000 hüke-a, onglak wongpong sheyangki, mok mok she, ünyei ünyei, hüke onglak-a issue ja she, Punjab sokali yonge meipu, public lan te, meilakpa toi, shao hüke-a, lingpu ngenang, tüo jingne she, teman Naga kahtok mo, teman Naga sokali-o, hükepu ngaokeng-a, leküm meilak, tüo jingne she, woipalan te, jute imei pha shi she, teman yoppu mo, ünepa jam political lam me aoshinne pajelan teman Konyak kahtalan ngohya phei, numan-o, shaplan phei, üno cabinet minister lan phei, üne jam MLA lan phei wawante, hükeu jeng-a ikeu she, shingne tamnang. Lüm shepupa me Jharkhand she minpu state, teman Naga kihpu state ja ngohnang. Tüopa nyoi me exam yahwante, student lan te mong te pahupu, üno iman müklei te yengoipu, hüke-a ngepu jingne she, iman protest ne mengyangki sheyangki, hüke-a chingyang nokshao te, üngwan-e, sokali issue she hüke-a, üngwan-e kemwante, police lan-e iman te yenge, kepyangki sheyangki, yong, yeng yong wongnang kepyangki sheyangki, kahta noi thak thak kahta-e, sheyange jam no, hansho wenglak-e, police lan-e toiloi me tamyangki sheyangki, tüo hüwante jam no, hüke-a exam, hüke-a tang issue pa, yahpu jingne she kahta she ja, Mathu she minpu tüo kahta, nyih tu hüke-a, hunger strike, hango yaha yengpe, hüke-a, ngohpu kahta-o, police lan-e, wongkangkang me, hüke-a, shu teyangki sheyangki, hüme police lan-e jam no tüo report phapa, tüo Mathu she minpu hunger strike ngohpu kahta, üno, yonge critical condition, tüo iya meiyange yemeipe hüke-a, müklei te yemeipe hüke-a, yonge nyai te ngohnangki shepu ngenang, tüoyang phei me, Abhijit Dipke, tüo Cockroach Janta Party woipa, i jam no, phone ne mengyange ngaoyangki sheyangki, Mathu te, hunger strike ngohpa kahta te, hüwante, Mathu-e, tüo Abhijit Dipke te janpu-a, i tu hansho heppu ja she, hüke-a, ipu ja she, hüke-a, ate ngaowang hüke ngaipu. Sheyang phei me ünyu yelakpe student lan hüke-a, tüo parliament, tüo sokali meeting yahpu nok te hüke-a, nei konyange, shao yelakpe protest ne menge, iman-e hanghipa demand ne meng, tüopa ngaowang ngaiye hüke-a, nei konyange hüke-a, üngwan nang shepu shingne tamnang. Peli shepupa me Finance Minister Sitharaman, iye ipu-a, peli shepupa me Finance Minister Sitharaman, Raman she minpu ya-e hüke ipu-a, tüo hanghepa teman UPI kaiye payment ne mengpu, UPI she ma Unified Payment Interface ngohnang. Tüo i jing full form hüke ngohnang, lainyüo nahalan te wongpong ne meng nok ngainyi hümnyi tüo jingne she teman nyupalan-o shingyange tüowa tüo ja yao she ipu-a, tiapu video leipu kaiye tüo kao ne menglak she shingne tamnang. Hüme Finance Minister ya ipu-a, tüo teman-e hüke Google Pay, PhonePe, shemelam pay she jonpu, tüome tüo merchant shepu pheile yengkheilak jingne lingpupa, dukan me ngohnangpupa, tüopa te payment ne menge yonge amount yonge hanpulan ta hüke sokali-e tax kati nok shepu ngenang. Hüyangpoi middle class hüyange jamnyu, üching ha pheile yengkheipu üjang hapu teman kihpu, ünepa jamnyu, lower class lan shemelam pay ta hatüopa tax kaiye effect ne min meng ja shepu ngenang. Hüyangpoi yong yonge pheileipu, crore me i, üno lakh me i pheileipulan tepa, tüoke shonne jaipu kaiye effect ne meng nok shepu ngenang. Hüyangpoi yonge shonyapoi teman hüke-a, temanpa me hüke merchant shepupa yejiupa teman jing tüo QR code tüopa kaiye tax pa yahlak shepu ngenang. Hüyangpoi tüo merchant shepupa pheileilak jingne lingpupa scanner tüopa, tepa üno hüke-a yahlak shepu ngenang. Tüote QR code shepu meilak hangne she ma, QR code ta hanghe she ma, quick response ngohnang. QR me, Q me quick, üne yamno R ma response ngohnang. Mamshe jane yepu. Nga shepupa me, mapu kahtalan hüke-a langman-e ngohwante, diesel tepa ethanol na nyitlak ja pei no she hüke-a langman mante, sokali-e jao she itampu ngenang, ethanol-a diesel tepa yemi lipeang yenyitlak yang she ipu ngenang. Hangne she ma tüo nyit kema hüke-a transportation shinang, iman-e nyoijing japu nyoijing ja te she ikem wante, wün ngailak chance ngohnangki she ipu ngenang. Wün ngailak olo-e hüke-a ngohnang shinang, sheyange jamno gari me hanyange kem wantu hüke-a wün ngailak te tüo chance ngohnangki shepu jingne she, sokali-e nyitlak she tei shepu hüyangpoi iman-e hüke-a linge meiya shine she, linge nyüo shepu te, yemeilakpa ne ngaipu jingne she, taowa menyit ja she sokalilan-e jao she itampu shingne tamnang. Ünyo mapu kahtalan-e diesel hüyange jamno petrol pheiya, ülao country lan ma jing-o yupi country lan ma taowa lan je kom yetu, hüyangpoi India ma yekompu jingne she public lan yonge langman mante, sokali ipu-a, tüo minnga sakpu company tüolan-e hüke minnga sakpu pheiwan wante sakpu jingne she, hokkawe wante sakpu jingne she, juwan yemei wante sakpu jingne she, pheiwan-e sakpu khei ma wan-e mu yaolak ne ngaipu yang she, oil company lan-o hükepu shingne tamnang. Wok shepupa me, Union Minister Nitin Gadkari ipu-a teman India me wangpeng ja me lakh 5 tok te accident ne mengpu hüke ngainang shinang, hüme jam menyo wangpeng ja me lipu-a kahta lakh 1 80,000 hüke linang shinang, hüme jam no khonta ja me lipu-a khonta ja me kahta ta ja ju ngoi she linang shinang teman India kahta, hangne kahtoknyu me population shepang shepupa country-a teman India ngohnang, tüo jingne she hüke lipu-a hüke ünyei ngaipu ngenang, hüme jam nyo. Union Minister Nitin Gadkari ipu-a, war me noi ülao country lan-a hüke khonta ja me kahta ta atte yeli ja she hükepu ngenang. Hüyange jam i hükepu-a road accident ne menge lipu te mong te yemeipu ne ipu yang she hüke üte sempu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Uttarakhand she minpu nyoijing ja me hüke-a yeng mok he yonge tapu kaiye, tüo yanshai hüke-a kahta yangki sheyangki, kahta she ja tüo yanshai te ijing gari-a hüke-a phit i phit lam nanjing üjupa tongtoi-a hüke leyang phei te hüke-a yeng yonge tapu ngeyange, pekke lakayange, mamshe ye mayangki sheyangki, i yepu hei tüo yanshai kahtaipu jamyangki she hüke-a yeng yong molempu kaiye hüke mengpu shingne tamnang. Tat shepupa me, Sha pa nu, netanlan nu hüke-a lo lampu. Sheko sha yejepa, netan nyi khao mo hüke-a lo lampu, ngaipu hüke shingne tamnang. Sha pa, mapu nyoijinglan me, naoshe ümei, AI generated, AI kaiye lingpu yeje kema naoshe ümei ümei photo profile me angyange hüke-a, naoyhalan te, tüo naoshe phei jam me, coffee yeje kema, club jingne kema, ngin 500 phalak ja she. Ünepa jam nyo. Movie kihpu, film kihpu te hüke-a, tüo naoshe phei shojange lei kema, 2000 ngin ti japan phalak ja she iman-e hüke-a, online me hüke-a, scam ne mengpu ngenang. Sheyange jam nyo, hanghipa, tüo naoshe te jam nyo, 4500 ja ju pha kema no. Ite nang hangke ling-o, ite nang hanghe ling ha shilak, tüopa linglak ja she, hüke online kaiye hüke ngaiwante. Phei-o nyai ipu jingne she, mapu shekolan hüke-a, ai ja me try ne meng nyolak ya she hüke-a, try ne mengwante yongpu, kahtalan hüke-a, phashipu, hüke, moppu, kahtalan tiang anap tüopa jeng me hüke-a, phashai tampu jingne she hüke-a, moppu ngenang, tüo hangke-a shima, hüke-a, book ne meng ne kema, advance pha kei sheyang, advance pha kema, e number pei-o yepeilak jingne she hüke-a, blacklist ne mengyange hüke-a, toi teipu jingne she, mapu kahtalan hatüopa jeng me, tenyih hüke moppu shingne tamnang. Tu shepupa me KSU, Konyak Student Union lan-e, teman jing Chief Minister pa te lai nyan shangyangki sheyangki, hangne shikma, tüo landslide, kah shin kah lempu kaiye hüke-a, effect ne mengpu noklan, tüo noklan me ngohpu laipan te taipu nahalan, tüolan jing lai-a, yeng lempu kaiye phung teipu, uniform ne nang ya, textbook ne nang ya, yashom ne nang ya, moja ne nang ya, ünu shemlam phi, i yekümpu toishao. Ma ngohnang sheko naha te jang ji, i te olak ma, ülam pen i te ngoi she ngohnang, tüo lan she yeng phung teipu ngohnang, tüo jingne she, teman jing Chief Minister pa te, jampu pha kei, jampu phalak jingne she hüke-a, nyanne shangyangki shepu, hüke shingne tamnang, tiapu ngaolan.